Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Luk rui hymei theilana paloumei gaychamv. Luk kabamv 21, karian 29 khou rui 33. Jisu rui kaniw khou mi latgiam hei salou the. Tadut bang khatni thingbang guay ta tei zauclo. Hei tei kazik kasat pat pui thei, lauphun suat ana the twmei nangniw thay e. Hei tei kumna, mi guay hei pat pui thei, Ravguangc guangcdic ana the twmei thay la tho. Ai rui nangniw khou kachang kalingna sa tuang e. Mi guay hei pakan mak san, mi zuk hei luai ni tu hamh e. Tingpuk kandih maan kan puni tiki alat thu maan ni tu hamh e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei sai kaina guay thiu. Isaia rui hymei kalang 40 karian 8. Matthew rui hymei kabamv 24 karian 35 khou, khatni asei tuang gaychamv Luk 21:33 khou aniu pa tow e. Tingpuk kandih maan kan puni tiki alat hei thu maan ni tu hamh e. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Mi tuang latkaeng ruina aniu khang dincloumei hei tabui tuang cho tu thei, Ravguangc latkaeng hei ringhmei e, tingsaeng zaeng nai bam e twna aniu khang lelou tuang e. Latkaeng hei aniu maansei lung ta kabiu ngam e. Latkaeng ruina maansei lung ta tigaylou ngam e. Latkaeng ruina maansei panty tikapuanglou e khatni tikasiamhlou e. Latkaeng ruina meic lung tibaklou e. Mphutmei lat rui akhatni ravringh ravraihmei lat, kummei thei siangdu siangdangmei lat rui maansei panty sw kasi e. Heikumna latkaeng rui ni maansei panty tei hei swmgayloumei azuh nai e. Heikumna Ravguangc latkaeng, dai kanmei, kangam dai kanmei latkaeng hei aniu ruina laalou bam ni laalou bam mak cho? Rey nang na rui nai bammei latkaeng, tingpuk kandih maan kan sini maansei panty kin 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 kumna guangna tatna bam sini Ravguangc latkaeng nai tan tan bam e twmei tei aniu zauc khou, matat khou Bible khou huiloumei tuang latkaeng hei ganv kathuicna kangam dai kanmei tuang latkaeng e. Abraham panty khou hei tabui thiu sw kam bo? Ravguangc ruina Chaldeanmei ramh Ur kandih khou ruina nrialoumei tuang bam tang khang kaki kata hei tingpuk khou naimei gaanvchuangc na zu kum, sipung ram khou naimei siniang zu kumna pat puni the twna kakhang hei latryan swlou khwan e tw ki, kakik kata kazik kazu makna kaganv gay tu kumna bamlou e nkhamhmei ganv khou na. Heikumna Ravguangc rui na mpouh tiilou e. Hei twna sini kamei ruina khaeng khang kau tina Abraham ruina kumna nuhlou kan e. Katuang ramlum khou ruina, katuang ramgay khou ruina kazik kazu, kakik kata hei gayna tii pat dat kan tuang e. Moses ta ni kandihmei guay ta gulou khang, kandihmei guay ta ningtha tisw khang na kalou e tiki kamei ryanramei azuh nai kan e. Tinduangmei azuh pat kan e. Kum khwan sini Ravguangc tuang raengc khou, Ravguangc tuang latkaeng pang khou ruina kamei ruina meic nunc tei hei Egypt kandih khou rui zay pat ngam kan e. Kumna saints azuh ni kumna Ravguangc latkaeng khou ruina lungc gang ngam kan e, pumtan nai kan e. Heikumna thu aniu latkaeng hei ngamv nai e twmei hei zauc khou, aniu kaikhunc khou, aniu tuang community lungc bam chamhmei kailuangc khou, ganv khat tuang latkaeng gayna saloumei latkaeng, lungning thanna saloumei, khatni lwmnuhmei, machunmei, rigunmei naimei latkaeng chu pi kang khou meic lungc khou zu zumei tuang, khatni neihla zaeng gaymei tuang, pian rian rianmei tuang, meic lungc khou kim keymei tuang nai e samei kiu thu. Ganv khat ruina zaengsi neihla bam khou, heikumhmei thei ryanra ryanru bammei ganv khou, rav kalumloumei, heikumh ki thei sa thualoumei, sa karuh kuloumei, mei tei ruina meic lungc khang swmgaymei neihlamei nai e twmei tei aniu laa tow e. Kummei zaeng khou ruina Ravguangc latkaeng kangam dai kanmei, tingpuk kandih maan kan sini nai bam tan tanmei latkaeng, kangam dai kanmei, ring bammei latkaeng hei thu kumna nai bam kani de. Kumna sei tuang ndunmei khou ruina aniu khang dincloumei thu, Khristian panty hei kaganv kathuicna khou lungning tanna, rigunna, machunna bam nina de. Heikiu thu Ravguangc guangcdic nac guangmei ta machwnna khwanna bammei ganv khou hei, aniu ni lungning gunna machwnna kaganv ta thayna, Ravguangc guang nimei kaganv ta thayna aniu hei nkhwanna bam ni nai e. Kalakaeng hei suai zat mak ge, kalakaeng hei guang tang puni de. Kumna aniu guay ni madanhmei tei zauna, dalang nunc tuang gaychamv khou madanhmei lam samei kumna, lauphun suat ana the twna aniu guay rui thingzik ta how lana, lauphun suat ana the samei kum, aniu ni pat bammei kaguay ta zauc lana Ravguangc hei ana guang the, guang bam puni the, kalakaeng hei aniu khou bam di the, kaguangcdic hei aniu khou guang bam the twmei tei aniu matatna bam khou, kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang zauzian padikna naimei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.